Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. BJP IPFT yakai phano Tipra Motha khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP IPFT yakai phano khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. BJP IPFT yakai phano Tipra Motha khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. BK Rangkhol long live. Long live, long live. BK Rangkhol long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Maharaja ki. Jai. Maharaja ki. Jai. Tini Mothani wngwi, Mothani president wngwi, ang tini Sanjoy Babu no, ang laisa sakai tongo, oro Mala no bo, party no wngwi ang sago, oro jotono hambai do. Hambai. Oro si, oro si statement. Agi bo party khai tongmani tini Tipra Motha o phaikha. Tini ani thani obo kaisa oitihasik. Tini oro je sal kwtharo ganaro tongo chini sir, Tipra Mothani president, even elected member, MDC rok tongbaio, party ni active worker rok tongbaio. Ani loge song phaijak Mala Debbarma, state ni secretary, teibo ani mondol ni nisthaban karjokorta rok oro tini kwbangma no manjak phaikha. To ani mung khe Sanjoy Jamatia. Ang 2014 theke Bharatiya Janata Party totha BJP o ekjon soinik hisabe kam khlai phaio. To ani puilani pod tongmani khe Bharatiya Janata Party o state committee ni secretary ba sompadok tongmani. Aboni theke ano Janajati Morcha Pradesh Committee ni tongrokha. Chini abo wngkha 4 year tenure. Aboni bising kaj khaite khaite khaikha. Ebong tabok khe ang Janajati Morcha Pradesh Committee ni advisory board o member tongo and existing BAC chairman Amarpur RD block. To kok khe hai se ang bishes khlaiwi bubagrano ang abono hambai yapharna muchugo. Thansa, o thansa tamo? A thansani bisingtwi chwng tamo tubui man? A thansani uansukmung, thansani khorangno ang hamjagwi jatini bang, dophani bang chinta khaino ang tini o party o ang samil wngkha. Khorok bwswk voter rok phaikha bwswk? Ani loge o to kwbangmano borok tongo, kintu bishes khlai tini gari kisa available wngliya, karon hwnkhe khwna naki Biswakarma puja tongkhu, to gari jara garini malik rok garini puja khaina hwnwi gari rwliya gwja. To o jaga Ompi ni oro phainaini khetre bo kisuta kosto wngkha, haini bagwi jothesto porimane phai maliya, tarporeo 380 jon tini oro manjagwi phaikha ta.